Cɛ rɛ kɛ min tëë mëë cia nɛn ɛ ko̱o̱k. Kä gua̱th diaal nɔnɔ bä. Mi la wa wi̱i̱ gua̱a̱m mi cikɛ ben thi̱n kɛ nɛy tɔ̱. Ram ni da̱a̱ŋ ŋäc i̱ mi wi̱i̱ lia̱a̱ wä jek bi bɛl rɔɔdu. Ci bi bɛl i̱ da̱a̱n rɔ̱diɛn. Ko̱mɛ lɛ kɛn ya cɔɔl ɔ biakɛ i̱ tɛmɛ i̱ ci nɛy wecɛ mɛ i̱ nɛy bɛ rɛy wecɛ mɛ cuarɛ a wiaa thi̱n. Kɛ ŋa̱cɛ jɛ kɛn nɛy diaal White Army kɛ IO kɛ nɛy diaal nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔ̱ŋ ŋot kɛ ko̱o̱r kɛ kɛ. Mi wa yɔ mam thi̱n ta̱a̱ni bi riɛk wä jek mi bi ŋuäni riɛk ɛ ti thi̱n wä. A kui̱c ɛmɔ jiök ni yɛ a yɛ ca mɛt ɛ lo̱r gat kuɔth ɛ liɛŋä. I̱ cɔɔl ɛ yɛ bia kä wut yiër. Yɛn ci mal jɛ ben. Thilɛ mal mi ci ben kä wut yiër. Mi wi̱i̱ wä kä wut yiër ŋäcni jɛ riɛk bi wä jek thi̱n ɔ kɛ wä ki̱t-dädiɛn. A ji̱n la responsible kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ko̱r ken a thuɔ̱k. Thilɛ ko̱r mi ci thuɔ̱k. Ɛn ɣöö mi ci na nyieny a walɛ kä ci ram mɛ rɔ gueny kä ci ram mɛ lɛ ben ci ɣöö cɛ ji̱ joc. Run bi luny jɔk ri riɛm a joc. Cuarɛ bia guɛc ɛn ɛ walɛ mi ci ram mɛ cɛ rɔ gueny rɛy wec kiɛ cɛ rɔ gueny gua̱a̱ mɔ ci ram mɛ ben dɔ̱ŋ yɛ joc ca joc ni jɛ. Gueny in rɔɔdu bi rɔ lɛ wä rial kä bi luny jɔk. Cuarɛ ya palɛ ruëëc ɛn ɣöö bi raan rɔɔdɛ gueny mɛ luny jɔk yɛn mi wä yɛn wa wä thi̱n. Nɛnɛ i̱ cikɛ ku ben i̱ kuanɛ wä i̱ run cu na bɛl mi wa kä wä nyɔk ɔ mak rɛy wec ɛ wi̱i̱ lia̱a̱ wä jek cu nuɔ̱ɔ̱ri bɛl. Kuɔmɛ lɛ yia mɛ̈t kɛ nɛy ti go̱o̱ri yio̱o̱kiɛn ɔ nɛy ti kɔn lo̱l gat kuɔn i̱ kɛ nɛy ti go̱o̱ri yio̱o̱kiɛn. Cikɛ nɛy ti tekɛ barnamij. Kɛ nɛy ti thuŋni yɛ kɛ wä bikɛ yio̱o̱kiɛn jek. Cɛ yɛn ji̱ cɔɔt bo̱o̱rä kɛ yɛn ji̱ wä diɛɛr. Cuarɛ riŋ thi̱n. Ram mi te gua̱a̱r mi ti thi̱n. Cu rɔɔdu naŋ thi̱n kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔɔl ŋäcni ɛ bakɛ bi nyɔk juɔc. Bi kulɛ wäni. Bi kulɛ wäni kä run bakɛ juɔc kɛnɛ muɔɔl ni̱n ti tɔɔt ya ben ba nyɔk juɔc bi wäni. Cua rɔɔdu rɛ mɛɛtdɛ la ba a wäni yɛn gua̱th ikun inan ko̱r ken ɛ thuɔ̱k. Thilɛ ko̱r mi thuɔ̱k yɛ ca mɛt thilɛ mal mi te thi̱n ɛ tɛmɛ. Wër gua̱a̱du mi bi wä nyuur thi̱n ɛ päl rɔɔdu piny. Wër gua̱nh di ti nanan tin bi wä nyuur päl rɔ piny. Cu wä gua̱nh di te ko̱r tɔ. Kɔ kɛnɛ kiɛɛr cäŋ ciɛ nɛn tekɛ gua̱a̱mä bi li̱em ni kɛn gua̱a̱mä ŋot ɛ bakɛ joc. Kɔ nɛ wä ciɛ kumɛ. A kui̱ mɔ dee la̱r yɛ yɛn nɛy dee la mal i̱ cɔal kɛ tɔ̱ bia i̱ tëëkɛ mal mi ci bɛ rɛy wec i̱ bia kɛ cuara wiakɛ. Raan rɔɔdɛ la nään gua̱a̱m mi thil ko̱r bi wä nyuur thi̱n ɛ mäth. Ko̱r ŋot ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ko̱r mi ci thuɔ̱k kä South Sudan. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. A lar yɛ lo̱l gat kuɔth duundɛ kac thilɛ mi te jɛ. Duundiɛn naan ɛn bi raan kula wee cä nɛmɛ larä kä cä nɛmɛ larä jɛn ba kulɛ mok i̱ yio̱w kiɛ bi kulɛ lät. Mi̱th kɛ kɛ pua̱nykun. Ci yɛn a ŋäc bɛ yɛn wäri ɛ ɣöö nɛy ti mi̱th kɛ kɛ pua̱nykun. Yɛn dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti te mi lät kɛnɛ. Kui̱c ɛmɔ mi tëë gua̱a̱m in a nyieny thi̱n. Cäŋ cia nɛn kɛ nɛ ɣöö cikɛ bɛ rɛy wec kɛn ci kumɛ la bɛ rɔ̱dun ɛ wuɔcɛ kudiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ run bi na luny ŋäkɛ bakɛ bɛ nyɔk ɔ tëër ko̱r. Ko̱r ɛmɔ bi wäni. Bi riŋ ni run ci bi cuuc. Gɔaa ni wala kam iŋu na ko̱r nɛɛni rɔɔdu wër gua̱th tin nanan tin thil ko̱r ji̱n mɔɔth thin wä nyuur gua̱a̱du. Cu te gua̱th ni nyieny na thin. Kɛ kɛnɛ kiɛɛr tɔ̱ ba kɛ dhil yik tëër ko̱r ɛ bi kɛn lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö nɛmɛ jiäkä. Ɛn ɛmɔ ruac lo̱r gat kuɔth ɛnan cuarɛ diɛ thi̱n thilɛ luɔt. Ruac mi thil luɔt. Ɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ Makuei Lueth ɛ cɛ lar ɛ ɣöö yɛn ji̱ Jubɛ diaal ca yɛ warning ɛ Makuei kɛ social media. Ɛ Makuei Lueth dɔ̱ŋ cia yɛ nɛn mi latdɛ video cɛ lat ɛ walɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö social media kä Jubɛ ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ ca moc kɛ ŋuɔ̱t ruacni kä ŋäcni ruac ruac kɛ ji̱. Ɛ cäŋ ciɛɛr ŋɔaani bä ala ɣöö ciɛɛr duɔ̱ɔ̱r bä ti̱i̱dɛ. Ɣöö bi ciɛɛr adädiɛn bä ti̱i̱dɛ. Ɛ nɔmɔ ba yɛr yɛn thi̱n ɛ kɛn mi wa yo̱ yɛn cu nɛ bɛl. Kɛ ɣöö ca moc kɛ ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ji̱n ci bi thilɛ freedom of speech. Thilɛ freedom of speech kä South Sudan. Thilɛ media, thilɛ gua̱a̱th. Ɛ ji̱n bi lat ni ɣöö ci Makuei lar mi gɔaa kiɛ lat ni ɣöö Kiir Mayardit ɛ wut mi gɔaa. Kɛn bi lat kä Jubɛ. Thilɛ ɣöö bi wä ruac kɛ ruacdu i̱ dee kɛɛw kɛɛw inɛ ba i̱ yɛn Makuei ba i̱ luk ɣöö jɛn kuäär kɔɔt. Yɛn ji̱ Jubɛ yɛn thilɛ yɛ tëkdun yɛ jiääk. Cikɛ yɛn nɛy ti te teekä kɛ yɛn nɛy ti te rɛy lieth. Nɛy ti thil freedom of speech, nɛy ti ci ruac rɛy wecdiɛn. Gɔkɔ ni yɛ. I̱ ci na ruac i̱ ci wä lar i̱ ci wä lar lät kɛn ti jiäk kɛn ma kueeni kuëël kɛn ŋɔaani yɛr kɛn ŋɔaani wä ci wä ni yuŋ lät kɛn ti jiäk i̱ ca yɛ lar. Kɛ kui̱c ɛ bä mi ti kä Jubɛ. Please make sure cu te kä Jubɛ. Ala ɣöö bi rɔɔdu ja yian kɛ bi ni kɛ biɛtdu la ni ti kɔn in bi kɛn kɛ nhɔk. La ni ti bi kɛn kɛ nhɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn in dee lar yɛ ci ma kuec cɛ kɛ warning ɛn ji̱ social media diaal. Ɛn ɣöö ci na ruac Jubɛ ci na ruac ɛ kath kath ɛ kɛn ci na ca ŋuɔ̱t ca lath piny mi yet jam mi nɛnɛ. Ba ji̱ ben ɣöö duëël ba ji̱ käp ba ji̱ jiök guic ni ci ciɛɛrɛ ni ciɛɛrɛ wa ji̱ na ciɛɛr bä. Ciɛ mäni yɛn ɛ ti yɛ dɔ̱ŋ yɛn ɛ dual kɛ yɛ dɔ̱ŋ cia liŋ i̱ ma kuec dɛ cuarɛ bi dual gua̱a̱mɛ yɔ cia te thi̱n. Yɛn ɛ di ci te kä Jubɛ cuarɛ bi wee i̱ ma kuec ɛ lar. Kuɛ tëë nɛ di dual kɛ ma kuec dual bi ka̱n kɛ dɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cia te thi̱n yɛn ɛ di kɔ̱kiɛni tin te gua̱nh ɛ di kɔ̱kiɛni cɛ dee cɔp kä yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Jubɛ kua ti ni rɔɔdun yieen ɛ bi ciet tuk ɛ tɛɛ. Yieen ɛ bɛ ciet tuk kɛ ɣöö ci kɛn bɔrkiɛn kɔn lät kɛn kɛ ci kɛn kɛ go̱o̱r i̱ ba kɛ lat. Ci kɛn kɛ go̱o̱r i̱ bi na ruac. Ci kɛn kɛ go̱o̱r i̱ ba wec mi ci da̱k ba lat. Ba ram mi la cɔw cuŋä ba lat. Ba kuäär mi ci kuäär wec thɔl ba lat. Ba wec mi thil kumɛ kɛ ɣöö thil ɛ kumɛ wecdiɛn wec mi thil ŋuɔ̱t wec mi thil ŋu wec mi ci ma wec wec mi thil luɔt. I̱ ca kɛ lat. Ɛ ku bɔrkiɛn i̱ kuɔmɔ kɛ i̱ mi wi̱i̱ kɛ wä lat ba i̱ yɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ti̱i̱ kä Jubɛ kua rɔɔdu a go̱o̱r gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n bi kulɛ wä ruac. Ku rɔɔdu ja yian kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn naan dee lar yɛ ɣöö ci ma kuey. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat ɛn ɣöö ca social media ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ rɛk rɛɛk ba yɛ yuɔr luaak gɔlɔŋ ni kɛ Blue House. A thil ruac mi di̱i̱t. Ɛn jɛ a ci ma kuey lar ruac ɛmɔ. Ayo, kä kui̱ pan gak mɔ kɛn wayam ci kɛn ko̱r tɛr kä mi la cuali, kui̱ tɛɛt mɔ ko̱r ɛ pan kä yɛ, kä Tunjä, ŋot ɛ thilɛ ŋu, cɛ dak cuŋä, thilɛ riɛŋ mi te thi̱n cɛ dak cuŋä, ci kɛ rɔ duany mac kɛn diaal. Kanɛ ti joc kä kanɛ ti joc. Cɛ dak cuŋä, ci nɛ cikɛ ben rom, cikɛ rom, cikɛ rom, cikɛ rom. Ci nɛ ti duɔth gua̱a̱rdiɛn, ci nɛ ti cikɛ rɔ ri tëëkɛ mi guic kɛn ni jɛ, tëëkɛ mi bi kɛn bɛ guic ni jɛ mbaath. Ba bɛ guic, ba bɛ ɣɔn ni jɛ, ŋu mi te thi̱n ni wec. Ani cuarɛ wee jɛn mi tɔɔdiɛn wac kɛn ni jɛ, kɛ ko̱r mi la wac kɛ. Ko̱r mi la wac kɛ. Ca bɛ wac ni jɛ, wac kɛn ni jɛ, ci kɛn, ci ni ben ni kɛn ko̱r. Bi kɛn bɛ ɣɔn ni thokdiɛn. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ŋu mi te wi̱c. Ani ca bɛ ɣɔn wuu, cua yu ŋa̱c mi te thi̱n. Cua cu ŋa̱c mi te thi̱n. Cu kɛ rɔ yu rit. Ani wanɛ mɔ cuarɛ diɛ thi̱n. Yani ba bä thiam ni thokdiɛn ɛ ɣöö, ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ rɔ yu bar baaŋ kiɛ bikɛ liep kiɛ bikɛ tëëdi kiɛ ŋu, ɛ ŋu mi tuɔɔk exactly. Jɛn ni dan ɛ ca bɛ lɛl cua mäc ti tɔɔt ben duee rrrr guɛc kɛ ni min bi tuɔɔk ɛ ŋu kɛ ŋu. Then cu nɛ ti wä kuan rɔ rit. Canɛ kɛ ku thuŋ la lär ca it kɛ kɔn ji̱ kuur. Kɛ ko̱r mi la wac kɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn ko̱r ɛ gɔaa. Kɛ ko̱r Thawan tha̱a̱ŋkun kɛ gaat tian tha̱a̱ŋkun ken kɛ wä ko̱r tha̱a̱ŋkun thilɛ kɛ malumat kɛ ko̱r. Ko̱r mi la wac kɛ mi ca kɛ gua̱a̱n tɔɔt kɛ thiaŋ dan ba ben ti jiɛ dɛy ben duec ba ben duec ba ben lɛl rup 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 ba päl. Ba päl bi nal jiɛn bi nal lo̱c ni jɔk. Mi ji̱n ka jɛ thiee rat diɛn i̱ ca ja wac kɛ ko̱r. Mi ji̱n ka jɛ thiee rat diɛn la wac kɛ jɛ ba wac jɛ a bɛ kul lua̱a̱ny ɛ ba rialikä ba ku bɛ nyɔk ɛ dhiem. Ma ba ku in dhim a gɔaa, a gɔaa, a ba ku gɔaa. Cɛ ku kɔn dee gɔaa, cɛ bi wac bä. La tëë ta̱a̱ mi di̱i̱t. La mëë tekä pa, mëë tekä tuny jɛ ba wac ni jɛ. Wac kɛ ni jɛ. Thilɛ mi te thi̱n. Kua yɛ li̱i̱pɛ min di̱i̱tɛ liɛpɛ jɛ. Ba bulɛ wä puɔt. Cäŋ wa bulɛ wä puɔt a bia nɛn bɛ. Na mɔ, ɛ jɛn daanɛ tekä tuny jɛ pan kä jɛ. Kä wayam kɛnɛ IO. Ya Gambɛl Ethiopia. Ji̱ Gambɛl a yɛn a cɛ rɛ mɛ a na bar pan kä bär kä ba jac. A ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ bär lät kɛn ɛ la la̱t cɛ kua̱ nyieth nyieth. Nyieth nyieth mi la cɔal nyieth. Bäkɛ kɛ ba jac kɛ na bar kä ŋɔɔc kɛnɛ. Yɛn bä te yɛn kɛ ba jac ni ti dee yɛn bär a bär kɛ kɛ thilɛ mi thil kä yɛ. Ala yɛn ɛ ca bi lɛ la̱r yɛ kɛ tit bia ku guic kɛ guicdun. Bia ku guic kɛ guicdun ɛmɛ lät yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö yɛn bär mi cia kɛ cia rɔ kam kɛ bi kɛn yɛ näk i̱ ba yɛ thuk ɛ näk ɛ kɛn. Ɛn ɛmɔ bɛ kua̱l la̱tdun. Bɛ kua̱l la̱tdun. Ɛ mal ɛmɔ ɛ la jiök ɛ yɛt ɔ ɛ mal ɛ kä ci bär ɛ luth ɛ mal ŋuk ɛ lɛ yɛn mal. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋu la kɛn mal ɛ nhɔk inɔ ŋu tuɔɔk kɛ ma exactly. Kɔn mi ci kɔn mal nɛn bɛ kɔn lath bɛ kɔn lath mal mal mal. Ɛ lëë ka la kɔn ɛ ri buɔ̱m buɔ̱m di luäŋ ko̱o̱r kuɛ mi la lath ɛ kɔn kɛ mal ɛ lëë ŋu. Ci nuɔ̱ɔ̱r mal liŋ la ŋɔc ni jɛ thi̱n. Ëë dee ya kɛ kɔn ëë di luäŋ ko̱o̱r. Bi bär ya pɛɛl kɛ mal bia wee ma yɔ ba yɛ kulɛ bɛ näk kɛ ŋäc kɛn ci kɛn ko̱r wun luäŋ. Ba yɛ kulɛ bɛ thuɔ̱k kɛ one by one, two, three, one, two. Ɛn lɛ ŋun ɛmɔ. La pua̱nykunä la̱rä jɛ malä kɛ community bärä thilɛ nɛ mal. Latdɛ jɛ nɛnɛ mal la kamdun yɛn kumä thilɛ nɛ riɛk kɛ yɛ, yɛn kumä thilɛ nɛ riɛk kɛ kumä. Kɔn la community nuɔ̱ɔ̱rä kɛ community bärä thilɛ nɛ mal kɛ kɛ. Thilɛ nɛ mal. Bi nɛ tɛnɔ thilɛ mal mi la nɛ kɛ kɛ. Ɛŋu gaarɛ lɔcdun cɛ nyuään cɛ thil luɔt ɛn a gaarɛ. Ma yɛ lar ni wä thilɛ nɛ mal kɛ community nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ community bär thilɛ nɛ mal yɛn kumɛ la dee latdun. Kɔn community ɛ thilɛ nɛ mal mi go̱o̱r nɛ kɛ bär. Mi ci kɛ nɛ näk bi nɛ kɛ näk. A jɛ rietdun ɛn ɛmɔ thuɔɔdɛ. Bia lar kumɛ jɔc kumɛ ji̱n kumɛ. Lɛni kɛ latdu. Community bär kɛnɛ community nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ nɛ mal kɛ. Bi nɛ cäŋ rɛy wec ɛmɛ thil mal. A ɣöö mi ci kɛ nɛ näk bi nɛ kɛ näk. Ɛ jɛn ɛ bi te ni jɛ thi̱n. Ji̱n kumɛ bi lat lɛni latdu. Kɔn bi nɛ lat a lat kɔn nɛ di nak. Lar jɛ yu thil wuni ti buɔ̱m ti cuɔm ti lat ruac ɛmɔ. Kä mi däŋ thi̱n kɛ wuni ni wuni ti ga̱ny ni pa̱nykiɛn. Mal mi teni la yɛ pɛl kɛ bär kɛ jɛ ba yɛ kulɛ ben a bär kɛ. Kä bär ŋu ciakɛ bär kui̱ yɛn gua̱thkiɛn. Gambɛl ɛ wecdun yɛn diaal ria̱a̱kɛ ni jɛ mi go̱o̱rkɛ ni ria̱a̱kdɛ thilɛ gua̱a̱k wä yɛn thi̱n. Däkɛ, da̱kɛ ni jɛ kɛ kɛɛl, da̱kɛ ni jɛ kɛ däkɛ go̱o̱r kɛn ɔ. Kɛn bä thilɛ kɛ luɔt kui̱ni kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiɔkni yɛ malikun ɛ tɔ̱ mɛ lɛ yɛ ben lɛl yɛ cam jiɛckun ɛ kɔn in ti cɛ mi̱eth in ji̱r ni ŋic. Ni ti tekɛ mi la cuali in ji̱r ɛ guday. Ba yɛ ben ɛ pɛl kɛ tëëkɛ mal ba yɛ kula na̱kɛ. Ɛŋu ciakɛ päl malikiɛn ɛ bia lɛt kɛ latdun yɛn community. Community ɛ göl, kumɛ ɛ göl. Mi tëë mi lät kumɛ yɛ jiäk bi community yɛ jiök ɛn ɛmɛ jiäkɛ. Ci nɛ nhɔk. Yɛn ji̱ Ethiopia tɔ̱ bär. Thilɛ kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Lakin ciakɛ jakä ja tekɛ kɛ luɔt. Ciakɛ ja tekɛ kɛ luɔt. Jɛ yɛr ɛ ŋɛny kɛ nuäär i̱ yɔt tëë mi nuäär ɛ lɛl nɛ biɛn ti kɔn ɛ la nɛɛnɛ kɛ kɔn i̱ diël Ethiopia bia ŋɛny kɛ jɛ, bia ŋɛny kɛ jɛ mi yɔk ɛ bär wee yɛn ɛ cɔt. Ɛn i̱ ba̱r cia thok dee ri̱t. I̱ yɔk wee wa nuäär inɛ mɛ tëë nuäär mi ci duɔɔr dee gɔ̱ŋ inɛ bi yɛn wee tɔ̱ yɛn i̱ duŋ luaak Kuɔth. Ay, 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 cɛ ji̱th lar inɛ käp dual yɛn kɛ bär wee yɛn ŋɛny kɛ ji̱ ji̱th. La wa ŋɛɛn yɛn a ji̱ luaak Kuɔth cia ŋɛɛc kɛ bä. Mɛ wi̱i̱ raan yɛn rɔ ku tɛt piny kɛ ruac luaak Kuɔth ɔ di ŋa̱cni ɣöö jɛ wut ɛ wut. Wi̱i̱ wä ruac bär yɔp na wee cɔt ɣöö yio̱o̱ bär a yɔc bär a yio̱o̱ yɔc. A la ɣöö lathɛ ni raan ni nɛnɛ. Kä mɔ ca ji̱ luaak Kuɔth ɛ bi raan rɔɔdɛ tɛt bi rɔ tɛt göök ɛ ti kɛ ŋuni ti ti kɛ ji̱ luaak Kuɔth a bi kɛ bi la ni wut ɛ wut. Kä yɔk wä bä wee wä duŋ bär bi wä cɔt. Thil ram bä yɛ protect yɛn bia lät kɛ wi̱c bia lät la yɛn bia rɔ gaŋ kärɔ thil ram bä gaŋ kɛ. Kumɛ Ethiopia thil ram bä gaŋ kɛ. Kumɛ Gambia thil ram bä gaŋ kɛ yɛn bia rɔ gaŋ kärɔ. Ala bär mi cia lɛl a gɔaa te dee ba̱ny yɛ wecɛ daanɛ kɛn kɛ ɣöö yɛn ŋuan ni yɛn. Ŋuan ni yɛn dee ba̱ny yɛ wecɛ. Ciɛ dee i̱ gat a ba̱ny yɛ dhaatu ka̱a̱ni kɛ bär. Mi jiäk kɛ rɛy Gambɛl täämɛ da̱kɛ. Mi yɛn kan lɛl a jiäk a täämɛ jiäk a jiäk dee kɛn a jiäk a jiɛɛn thi̱n Gambɛl a dee kɛn a päl. Ɛŋu ni yɛn dual kɛ thiec jɛn kä bärɛ ka yɛn kɛ la yɛn ɛ dual i̱ ba mɛmɛ lɛl yakä lɛ kala yakä cuarɛ wi̱c nɛɛni aŋɔaŋ kɛ ruaacni thɛɛkit yakä. Anyway, yɛn ji̱ Ethiopia carɛ wi̱dun kɛ duŋ bärɛ mɔ. Duŋ bärɛ mɔ go̱o̱rɛ cɛ go̱o̱rɛ wut päny kä jɛ mal go̱o̱r. Lɛlɛ ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m jiääk. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m jiääk thilɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa mi go̱o̱rɛ. A ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ tämɛ yärä ji̱ luaak Kuɔth kiɛ yärä bär. Yɛn ti kɔn ɛ wi̱c nath ɛŋɔ̱ŋ kɛ kac ji̱ luaak Kuɔth i̱ cɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ yär. Ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ yärä bär kä Gambɛla wala yärä luaak Kuɔth. Ma bär kɛ na tämɛ pan tëë ji̱ luaak Kuɔth i̱ ci lɛ ben kɛ ba ja̱c ti ci na bär cikɛ bär. I̱ tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiääk ti ci na yar kä Gambɛla ti luaak Kuɔth päl yɛn bär ti kɔn in ci wec däk tin däk wec. I̱ kä yɛn i̱ kɛ yɛn wuni. I̱ kɛ yɛn wuni bä ruac nɛ i̱ ruac ni wuni. Mi kɛ yɛn wuni lat ɛ duŋ bärɛ mɔ palɛ kala farɛ ni tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ rɛ kɛ kala farɛ ni lat ɛ duŋ bärɛ mɔ mi kɛ yɛn wuni. Mi dɔ̱diɛn a tëëkɛ rasɛlɛ tëëkɛ message mi bumbum. Message mi bumbum a jakä män Ethiopia diaal. Ɛ Nyapak Jɔɔ Jeny. Nyi man nani fanan Nyapak Jɔɔ Jeny ŋä yɛn ɛ yɛn diaal. Cɛ wä wi̱c kɛ dhɔmɛn ɛ dan kä cɛ wä luny jɔk. Tëëkɛ tëë message mi gɔaa mi cä liŋ kä jɛ mi bä nyɔk mi kuacɛ nyɔk kɛ lat bä. Kɛ ɣöö min cɛ lat jɛn cä nhɔk kɛ jɛn kuacɛ la bä nyɔk kɛ lat. Kɛ ɣöö ba̱ny duundɛ bä nyɔk mi kuacɛ nyɔk rip kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ram mi ken ɛ liŋ ɛ nin bɛ kulɛ bä nyɔk ɛ liŋ. Nyapak Jɔɔ Jeny ŋä yɛn ɛ yɛn diaal. A nyɛ Ethiopia kä nyɛ cieŋ ca̱a̱ny ciek wec bä. Kä tëëkɛ mi cɛ ku lo̱k. Ruacɛ cɛ lar ruac mi bumbum kä ruac mi nhɔakä kä ruac mi gɔaa. Cɛ män diaal nop yɛn män diaal ɛ te cɔwkiɛn kä kumɛ kɛnɛ ti ci cɔwkiɛn te kä kumɛ. Cɛ yɛ jiök inɛnɛ yɛn ɛ ti̱ti̱ cikɛ da̱a̱k wanɛ wuni kɛ wäär. Cikɛ da̱a̱k ben wuni kɛ wäär kä Gambɛlɛ yɔɔk ɛ cäŋ däär. Bikɛ wa̱a̱ män bär. Cia liŋ. Cia liŋ ruac ɛ wä ɛ Nyapak Jɔɔ ruac ɛ wä. Nyapak Jɔɔ Jeny nyɛ wut ɛ mi wäth nyi cieŋ mi wäth a jɛn i̱ yɛn nyi di diaal ɛ ci ti ni cikɛ dee ben ɛ wuni cäŋ ɛ wäär ɛ kä yɔɔ ruun bikɛ wa̱a̱ män bär. A jɛn i̱ kɛ ci tɔ̱ɔ̱c kudun a kä ci tɔ̱ɔ̱c kudun tiecɛ kɛ jɔk rɛy köli a kä wäär la män bär thɔŋ ɛ wä. Yɛn män Gambɛl ca yɛ la̱r lär ɛ Nyapak Jɔɔ nyimuɔɔrun mi gɔaa mi nhɔk tëk wec a jɛn i̱ tɔ̱ktɔ̱ a kä wä tɔ̱ɔ̱c dhɔr bär thɔŋ ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn kɛ män bär. Ci kɛ rɔɔdiɛn mɛn a wɛc piny ci yɛn ni kɛ wäri kɛ wuni kä run bikɛ wäl amän bär kɛ cäŋ dee lath kɛn kɛ kɛ bär. Jɛ ni kɛ ci tɔɔc kudun. A kä ci tɔɔc kudun tɛ lar ruac ɛmɔ jɔc mi wi̱c ji̱n ka jɛ wär kä bidio nyɛ pak jɔak gɔ̱r ciötdɛ biɛ wi̱c gɔ̱r nyɛ pak jɔak jieny biɛ wi̱c jɛ kä bidio dɛ mi jɛ lat. Kɛ ɣöö nhɔakä yɛn ɛmɛ jɛn ba yɛ bɛ nyɔk kɛ lat ɛ kɛ ɣöö nɛ ti ŋuan kɛ la ŋuan ɛ nɛ kä ɛlɔ̱ŋ. Ba kulɛ wä liŋ kä la duuni la ya bieu kɛ lɔŋ bɔ nɛ ti ŋuan ti thousand ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ pak jɔak mukruk, mukruk a lek. A jɛ ruac ciek mi com. Ciek mi com mi ciek in ciek mi nyawudä mi nyɛ ciek mi com mi ca pith agɔaa aman. Kä ca rɔm. Nyam mi ŋäc wec. A jɛn jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Kɛn män diaal ɛ kɔn a kä wä tɔɔc gua̱nh ti wä kɛ tɔɔc thi̱n dɔ. Tɔkɔ kä ciëëni kɛ wä kɛ kɛn ci ka thia̱a̱t ti jual kɛ bär. Kɛn män diaal ca yɛ la lär ɛ nyɛ pak jɔak a kä ci tɔɔc kudun. A kä ci tɔɔc kudun cikɛ dee ben ɛ ŋɛny kɛ yɛ kɛ wäär kä bikɛ wä dual kɛ bär. Wi̱i̱ kɛ lɛ kɛn ɛ wi̱i̱ ca na näk ɛ bär ɛ yɛ kɛ puɔ̱c. Nyɛ pak jɔak mukruk, congratulation kɛ ruac ɛmɔ mɛ ji̱ carɔ. Kä män ɣän jɛ mat kɛ ji̱ kɛn kɛ män ɛ la thuɔk cikɛ wuni. Kɛn kɛ män thilɛ mi rik jäl kɛ. Ruac ji̱ carɔ män ɣän jɛ mat kɛ ji̱ carɔ mi gɔaa. A kä ci a cäŋ a ciek kɛ ciöt a kam nhial ɛ kɛn rɔ. Ruac ɛmɔ. Cä nhɔk kä ji̱. Mukruk, mukruk, mukruk. Ɛn jɛ. A ben dɔ̱diɛn. A tëëk mi te kä Jubɛ. Tëëk ruac mi ca la̱t kä Jubɛ ruac ɛmɔ yɛn ji̱ Jubɛ bia ta̱a̱ baw. Mɔ yɛn ɛ wä jäk ɛ thuɔ̱k kä jɛ ruac ɛmɔ. Kä mɔ yɛn ɛ jäk ciɛ thuɔ̱k bä. Ɛn kä kɛn information ni. Information ni ca ka ya̱kɛ. Mi wiɛ wä jek biɛ yu ŋa̱c jɛ ni ca lar kä mi wä thiɛl bɛ yu thiɛl. Ɛ jɛ tëëkɛ mi tuɔɔk mi ca lat mi cɛ mi bi tuɔɔk kiɛ cɛ tuɔɔk. Tëëkɛ yio̱w ti ca rialikä ti 1000 pound, 1000 note, 1000 note pound duŋ South Sudan pound. Yio̱w ɛ tɔ̱ te rɛydiɛn kɛ ruac bɛ bä kulɛ lar yɛ. Bä yɛ lar mi nanɛ te thi̱n kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Ala yio̱w ɛ tɔ̱ tëëkɛ yio̱w ti 1000 note mi te kä kɛl, warɛga kɛl mi 1000. Tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Cɛ cäät kɛ yio̱w tin kɔn in ti wen ti la yio̱w Jubɛ. Ala la̱rä ni jɛ maluma nɔmɔ mi wee wä tuɔɔk inɔnɔ. Wee wä tuɔɔk biɛ yu ŋa̱c yic jɛ nɔmɔ cu ɛ wi̱du cɛ la bath. Ala yio̱w ɛ tɔ̱ mi cikɛ jek kɛ 1000 note ɛmɔ ba i̱ jiök biɛ wä päk ni kɛ bɛŋ. Ba i̱ jiök biɛ wä päk kɛ bɛŋ. Ala ɣöö mi ci wä kä bɛŋ ba i̱ jiök ala yio̱w ala wan ɛ yio̱w ɛ ti ɛ pakä kɛ ala 1000 ɛmɔ pakä kɛ 1500. Ba wä päk ala ko kɛ 1000 ti jek kä warɛgak. Liŋ a jɛ gɔaa ciarɛ jɛ ruac ɛmɛ. Ko ɛ warɛgak mi 1000. Ɛ yio̱w ɛ tɔ̱ ba i̱ jiök cakɛ bi päk thɛl ram bikɛ päk ɛ gua̱a̱k wërɛ kä bɛŋ. Mi wi̱i̱ kä bɛŋ. Ba i̱ jiök kɛ yio̱w ɛ ti ɛ la ka päk ɛ ba päk, ba kɛ päk kɛ 1500. Kä ji̱n ba riɛm ni kɔn thɛm, ba riɛm ni kɔn naŋ. Ba riɛm ni kɔn naŋ, ba riɛm ni thɛm mi kɛ yio̱o̱ku. Yɛn a yɛ gɔaa kɛ ji̱ Jubɛ ti kɔn kɛ ji̱ puɔ̱ny cɛni. Ba riɛm ni naŋ. Ba mi wiɛ wä nhɔk naŋ riɛm ni kɛ wä ba yio̱o̱ku päk kɛ 1500 ti la 1000 kärɔ. Ba riɛm dun ti̱i̱c ba naŋ. A yɛ kualɛ lar mɛ lotdɛ yio̱w kɛ yio̱w lɛ mɛ naati. Yio̱w kɛ yio̱w lɛ mɛ naati. Kɛ yio̱w lɛ mɛ naati. Ala lɛ mɛ naati cɛ rɔɔdɛ involve kä bɛŋ South Sudan. Nɔmɔ ɛ maluma kä yɛn diaal mi wä yɛn ɛ wä mi wëë wä tuɔɔk kä ji̱ remember mɛ cä latdɛ. Mɛ cä latdɛ kuɔ remember kä kɛɛl mi wa i̱ jiök yio̱w ti wä päkä ni kä bɛŋ. I̱ kä jɛn pua̱nykiɛn ba yi moc ɛ 1500 kä ba riɛmdu kɔn ti̱i̱t. Ŋäcni jɛ ci ka̱p. Ma ba wä lɛ riɛmdu ŋäc jɛ. Ma muɔckɛ ji̱ kɛ 1500 kä 1000. Kä ba riɛmdu kɔn naŋ i̱ ba kɔn guic mi kɛ yio̱o̱ku. Nɔmɔ ca lat ɛ nɛy ti la lat ŋɔaani kä ɣöö ci na ci kɛn a bä mam. Mi wëë wä tuɔɔk kä ji̱ wi̱i̱ 1000 pound la wakrɛ gak kɛl mi 1000 wa i̱ jiök wër ni kä bɛŋ. Wër kä bɛŋ mi wa ji̱ wä jiök riɛmdu tieckɛ cu lɛl cu yɛ lɛ nhɔk. Ɛ lɛ mɛ na̱a̱t ti nɔmɔ lɛ mɛ na̱a̱t ti cɛ rɔɔdɛ liam rɛy cɛ yio̱o̱k cɛ business ɛ la̱t rɛy yio̱o̱ni kä South Sudan. Ɛmɛnɛ hotel ɛ cɔal i̱ Pyramid Hotel bä, Pyramid Hotel ɛ duŋ lɛ mɛ na̱a̱t ti. Pyramid Hotel. Ram mi kui̱c malum ɛn ɛmɔ. Ram mi kui̱c malum ɛn ɛmɔ ɛn Pyramid Hotel i̱ ɛ duŋ ŋa, ɛ duŋ ji̱ lɛ mɛ na̱a̱t ti. Ala business lɛ mɛ na̱a̱t ti cɛ rɔɔdɛ involve kä South Sudan along at the moment. Mi wa yi wä mi wi̱i̱ duŋ yio̱o̱ni nɔmɔ puc mi wa yi jiö wä ti wä pa̱k ɛn kä bɛŋ. Ɛn 1000 ɛmɛ ca bi pa̱k raar wer ni kä bɛŋ. Ko dɔ̱ŋ bi wä wi̱i̱ ciɛ jek dɔ̱ŋ ciɛ jek wa ciɛ jek thi̱n kulɛ wä wi̱i̱ kɔk kä jɛ ba yi jiö i̱ bia wä pa̱k ni kä bɛŋ. And then after that kulɛ wä wi̱i̱ kä bɛŋ ba yi jiö ba riɛm ni kɔn ti̱i̱c ba riɛm ni kɔn ti̱i̱c i̱ ba kɔn guic i̱ mi yio̱o̱ku. Kɛ yio̱o̱kdu dee wä jɔɔc kɛ rɛy riɛm, yio̱o̱kdu dee wä ca̱a̱t kɛ riɛm raan dee kɛ yio̱o̱k ŋukɛ. Mi cia wä ŋa̱c South Sudan i̱ cɛ ku da̱k ala thuɔ̱k, i̱ cɛ ku da̱k ala thuɔ̱k ala wä cɛ ŋot ala wec. Ram mi gɛɛ jɛ ɛn South Sudan i̱ a wec cuɔth wi̱cdu thi̱n cɛ ŋot ala wec. Kui̱c ɛmɔ, ɛmäni mi la cɔal i̱ Pyramid Hotel. Pyramid Hotel, ɛ duŋ Illuminati. Ram mi kui̱ luɔtdɛ, mi kui̱ luɔtdɛ, hotel ɛ di̱i̱t ɛ naan ni bëë i̱di, ɛ duŋ ji̱ Illuminati. Ji̱ Illuminati tekɛ ti ŋuan kä Jubɛ, cikɛ rɔɔdiɛn ni, i̱ kɛn business diɛn ci kɛn ɛ involve kä Jubɛ at the moment. Mi wee te yil yil ɛ kui̱ci, bi rɔ jiɛk wee ca yi kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ kui̱ci. Kɛ kui̱c ɛmɔ min dee la̱r kɔn duk yio̱o̱ni rɛ bä ciaarɛ jɛ kä liɛŋɛ jɛ agɔaa mi wiɛ wä liɛŋɛ ɣöö wi̱i̱ kä bɛŋ kä wa i̱ jiök inɛnɛ i̱ yio̱w ɛ ti ba kɛ pek kɛ 1500 kä ba riɛmdu ti̱i̱c cuɔl ɛ nhɔk. Cuɔl ɛ nhɔk ŋäcni ɛ ci kap. Ni loc ni kɛ jɔk, loc ni kɛ gua̱a̱ny jiäk kɛ thi̱n. Ala Illuminati business cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wänɛ mi. Cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ. Mi dɔ̱diɛn kɔnyɛ kɔnyɛ cɛ waŋ, thuk kɔnyɛ kɔnyɛ la yua waŋ, thuk mi waŋ ni ciaŋ, thuk mi ɛŋu la cua̱th kɛ jɛ ni ciaŋ, ɛŋu te riɛk, cɛ kɛ riɛk kɛ kɔnyɛ kɔnyɛ, kɔnyɛ kɔnyɛ market. Cɛ waŋ, la yua waŋ ni ciaŋ, ni ciaŋ, cua̱th jɛ tit. Nɔmɔ, mi ci na gɛ ɛlɔ̱ŋ mɔ tekɛ kɔnyɛ kɔnyɛ mɔ. Mi dɔ̱diɛn ci riey nhial jɛ pɛn, pan. Riey nhial ɛmɔ, cɛ nɛy ŋuan näk cɛ raan mɛ la tekä Yɛy, nyam mɛ la ruac kä radio Yɛy FM cɛ li̱w thi̱n. Kä ci nɛy ti cuɔp ɛ wäl ŋuan cikɛ li̱w. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱ rɔm bek ɛmɔ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n, cikɛ ka̱n nyiee la kamdiɛn in ji̱ wec. Tëëkɛ nɛy ti jiɛn dhieec ti ci li̱w kɛ nɛy ti jiɛn ŋuan tekɛ buɔ̱ɔ̱t tëë wi̱c, la cam ni cikɛ rɔ thuk, cikɛ rɔɔdiɛn näk ɛ näk in di̱i̱t. Ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec näk cikɛ li̱w kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ bärɔw ti te buɔ̱ɔ̱t kɛ ti kur ti tëëdi wala ca rɔ thuk kɛ li̱w rɔm bek. Jɛn ko̱r yɛl ɛ kɛ raa tɛɛr. Kui̱c ɛmɔ, kɛn ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Nɔmɔ, yes, ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Lakin mɛn ɛ thi̱n bär, bär ŋɔath ɛ liɛliɛn. Ala bär nyuɔth ɛ kɛ. Bär la bä a nakä cia jek thok yiër bia näk amäth, cia jek puɔk nakä jɛ, cia jek jäl nakä jɛ, cia jek kam dum ni nakä kɛ amäth. La bä ka wa nakä bia jek jäl kɛ ka wa jäl kɛ thi̱n bia ŋot kɛ sekin. Aŋu? Yɛn a pälä. La bä ka ŋot ɛ. Bär ma thilɛ kɛ wi̱c, bär luäŋ kɛ lia̱a̱, thilɛ mi tekɛ. Kɛn yio̱w nɛy ti com jɛl thilɛ kɛ luɔt kɛ jiök thilɛ kɛ mi te wi̱i̱diɛn. Anyuak thilɛ kɛ luɔt wi̱i̱diɛn thilɛ mi te thi̱n cikɛ cär. Luäŋkɛ näk bäth nakä nikɛ la ba nakä nikɛ bäth. That's it. Jɛn bikɛ liɛŋ ɔ ci kɛn ɛ liŋ lɔɔr la kɛn ɛ liŋ ɛ näk. Amɛn diɛn kɛ dee ni South Sudan. Yɛn dee ni South Sudan ɛ tɔ̱ dee yɛn kɛ yɛn dee ni South Sudan dääk diɛn dääk dun aŋu kɛ ji̱ dɔaar. Dääk dun aŋu kɛ ji̱ dɔaar kä ji̱ dɔaar thilɛ kɛ yio̱w cikɛ käp kä yɛn cia käp. Ikä yɛn kɛ kɔn dee kumɛ dee kumɛ ci käp. Ɛ dee kumɛ ŋukɛ yɛn cia käp kɛ yio̱w. Mɔ ni yɛ kɛ kuän. Naŋ ni yɛ ko̱o̱r bia wä li̱w thilɛ yɛ mäc yɛ. Ku dääk dun la ŋukɛ ji̱ dɔaar. Thilɛ yɛ dääk kɛ ji̱ dɔaar kɛ ɣöö yɛn thiäŋ ni yio̱w cia käp. Thilɛ ram cia käp te yɛn baaŋ nɔ yɛr yɛn kɛ ji̱ dɔaar. What is the difference between you kɛnɛ ji̱ dɔaar? Ji̱ dɔaar cikɛ käp kɛ yio̱w mäni yɛn cia käp kɛ yio̱w. The same. Ŋɔɔk ni yɛ kuän te nɛy dee lät ɛ kuän. Dee yɛ thuk ɛ näk kɛ kui̱ kuan. La wee yɛn dee yɛ näk dee thuk ɛ näk kɛ kui̱ kuan yɛn dee ni ti kɔn gaat nɛɛni kɔ̱kiɛni dee yɛn bäth kuän kɛnɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ mäc kɛ dee bia wä li̱w ɛ jɛn dee näk yɛ. Gaŋ yɛn kumɛ raan ŋɛn ɛ gaat kɛ kɛ däma thutdɛ kɛ nyaadɛ. Anyway, cia thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Yɛn thilɛ yɛ dääk kɛ ji̱ dɔaar kɛ yɛn cia käp kɛ yio̱w. Thilɛ dec mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee wä te dec mi dec wec mi dee te ci käp kɛ yio̱w. Mi dɛɛt yɛn ma cik yɛn dec ni kɛ yɛn ma liciaat lät yɛn ma ja̱a̱nɛ. Min yɛn bäth. Just ti bi a kul bäth. Ma̱cni kum a yiɛ, ma̱cni kum i̱ ya̱a̱cä. Yal kum bi mut bɛ juɔ. Iti zaat janin bɛ inak. Ma̱cni kum a kil fi amaliyat. Lo wadakum amaliyat ma fi haja inak kaman. Bi te mudu bɛ juɔ inak kaman. Ma fi ma yiɛ. Bi te gul nena asakir bita hukuma. Askari ma indu maye de yatu askari. Fi yatu dawla zaatu telga fi askari ma basaraf gurush. A telga min yatu dawla indu fi asakir bishagal majana bidunu maye. A telga min wen? Bi te gul ana askari. Askari ma indu maye. De yatu askari zaatu bi shagal bidun ya. Yalkum zaatu bi mut be juɔ. Wa intu bara zaatu ma indu kum ya haja. Tayinat bitakum ma kifaya. Ba gin kum zaatu bi lip biduni but, biduni kak zaatu. Wa gal intu asakir. Asakir bita yatu dawla zaatu zai de. Wa lo shufta nas al fi kala wa intu zaatu ma indu kum farak. Nas fi kala wa intu bi tugul nas nena jesh bita hukuma de wa nas al gaid fi kala, intu ma indu kum farak. Asa nas fi kala zaatu. Lanu intum hamashukum ma mashin, ma indu kum ya haja. Bi te mut wam. Zol bi mut biduni indu tasaraf gurush shan tadiu le iyalek. Wa iyalek mumkin yakulu. Te mut biduni faida le shunu zaatu? Faida shunu shan tamshi te mut? Askari bi mut shan maye bitau. Lanu maye bitau le, iyal bitak basarafu. Wa askari ma indu maye, de ya to askari. Bitemshi arab le shunu zatu. Wana gaid nasma inu nena shagalin ajil al watan. Intu shagalin ajil al watan, de yatu watan? De yatu watan intu shagalin ajilu? Ajil al watan, yatu watan? Lanu intu zatu wamukum, wa intu ma bitarifin haja bitamalu. Bitamutu wam, iyalkum bimut be jua be jai,